Endel Oja, miks teie hakkasite tegelema Rail Balticu teemaga? Ma hakkasin sellega tegelema kui kodanik, kui inimene, kellel mingil määral on suurte projektide analüüsimise kogemus ja kuskil pool aastat tagasi nende infokatkete põhjal, mis minuni jõudsid, tekis professionaalne huvi. Kuidas nii oluline Eesti jaoks projekt on üles ehitatud ja mis on selle põhjendused? Ja mida rohkem ma seda analüüsisin, mida rohkem informatsiooni sain seda paraku tõsisemale järeldusele ma jõudsin, et asi seisab tänaseks savi jalgadel ja need põhjendused, mis on toodud, need ei vasta tegelikult selle suure investeeringu vajadusele. Mida siis praegu Rail Balticuga üritatakse teha ja kuidas Rail Baltic on reaalselt nii-öelda rappa jooksnud? Õnneks on olukord selline, et on, ütleme, on kulutatud küll 10 miljonid eurod, kuid 100 miljonid on veel kasutamata. Teiseks, ma ütleksin niimoodi utreeritult, et tegelikult me Rail Baltic on juba olemas. Põhjus on väga lihtne. Inimeste massilist vedu Varsavi suunale sellisel määral ei tule, et meil oleks vaja teha kiirraute. Ja transiidi teenindamiseks olemasolev raute läbi Valga Riia peale on juba olemas. Seal on vaja võibolla teha mõningaid rekonstrueerimistöid, mis on kümneid kordi odavam kui miljardiline investeering. Seetõttu peaks küsimuse asetuse panema hoopis teisiti kui täna. Te rääksite oma ettekandes sellest, et mingisugust ulatuslikku kaubavedu Rail Balticule ei tule. Jaa, põhjus on väga lihtne, sellepärast, et kaubaveo trassi raute näol ehitamine paraleelselt mereteega ei ole maailmas ennast kusagil õigustanud. Ja meil on olemas siin nii Eestis, Lätis, Leedus kui ka Venemaal on välja arendatud hulgaliselt toimivaid kaubasadameid. Ma ütleksin näitekorras, et Soomel on 15 korralikku eksportsadamat, mis täna kõik ennast õigustavad. Ja nendelt liinidelt Rail Balticule kauba meelitamine võib muidugi mingil määral õnnestuda, kuid kindlasti mitte sellises mahus, et seda 5 miljardilist investeeringut õigustada. No, palju on räägitud sellest, et kaupu hakatakse tooma Hiinast, et Põhja-Jäämere kaubandus siirdub Rail Balticu peale. Mida selle peale kosta? Ma arvan, et need on illusioonid. Hiinast kaup juba praegu liigub ja ta liigub Läti ja Ust-Luga sadamatesse osaliselt ka juba läbi Valgevene Kaunase kaubaterminaali, mis puudutab Jäämere sulamist. Siin on kaks varianti. Kas jäämeri sulab või jäämeri ei sula. Juhul kui sula, siis me võime teema maha võtta. Kui jäämeri sulab, siis jõuavad need kaubad Norras asuvasse Kirkenesi sadamasse, kus paraku alla Soome läbi tundra täna rauteid ei ole, vaid raute läheb läbi Rootsi või siis teine variant, et läheb laevadega Euroopasse, mis juba täna toimib. Nii et sealt kaupade saamine on võimalik võibolla mingil määral siis, kui ehitakse Tallinn-Helsingi tunnel, mis omakorda tähendab, et ehitatakse tunnel, mis on maailma pikim ja kallim, Euroopa nurka kahe väikese linna vahele. Panna nüüd tunnelist sõltuma, Rail Balticu tulevik on minu arvates nii-öelda ulme. No mida teie arvates Eesti riik hakkab tegema, kui selline monstrum siia tõepoolest siis ehitatakse? Kui palju selle ülalpidamiskulud peaksid olema? Ülalpidamiskulud prognoositavalt on 30-50 miljonit eurot aastas. Korrutame see näiteks 10 aastaga, see on 300-500 miljonit. Punkt 1, see pärsib teiste investeeringute tegemist. Punkt 2 on selgunud, et see vajab ka spetsiaalset tehnikat, mida Eesti riigil tõenäoliselt sisseosta ei tasu. Järelikult tuleb teenustööde korras veel importida teenuseid, nii et riigile pigem ilmnevad siin veel potentsiaalselt mitmesugused majanduslikud ohud. Mainisite ka seda, et Rail Balticul ei ole ka mingisugust otsest sõjanduslikku eesmärki? Jaa, kindlasti. Viimasel ajal ongi see teema nagu päevakorrast maha võetud, sest vägede ja lahingumoona vedu nüüd sõjatingimuses rauteedel viimane kord toimus
teise maailmasõja tingimustes, kus ka juba partisanidel õnnestus kogu seda asja oluliselt halvata. Kui me vaatame tänast tehnoloogiat, kus sadade kilomeetrite kauguselt on võimalus täppis rakettidega hävitada olulised raudteesõlmed, ülekäigud ja nii edasi, siis mingisugust sõjalist vedu raudteel kindlasti enam toimuda ei saa. See võib toimuda rahuajal, varjatult öösel ja seal on hoopis teised tehnoloogiad. Selleks Rail Balticut kindlasti vaja ei ole. Kuidas iseloomustaksite seda arutelu, mis siin Riigikogus nüüd Rail Baltic ümbel aset leidis? Mulle kokkuvõttes jäi positiivne mulje. Riigikogu liikmetel on asja vastu huvi suur ja ma usun, et selle eesmärgi, et Riigikogu liikmed hakkavad nüüd tõsiselt mõtlema selle teema peale, millesse võib-olla paljud neist ei olnud ennem süvenenudki, et see on põhieesmärk, et siit me saame juba edasi liikuda täpsemate analüüside ja koostööga. Mainisite sõltumatu ekspertkomissioni moodustamist, kuidas sellega on ja kes sinna peaksid kuuluma? Sellist komissioni veel ei ole moodustatud, küll on, ütleme, alged selleks on olemas, on mitmesugused liikumised, spetsialistide üksikud sõnavõtud, mitteametlikud töögrupid ja nii edasi, kuid kõigi sellele asjale tuleb anda ka konkreetne sisuline vorm ja töine vorm. Ja me siin aktivistidega nii-öelda paneme siis selle nädala jooksul sellise töögruppi esialgse variandi kokku, esitame selle majandus- ja rahandusministrile, ma kordan veel kord, see töögrupp ei saa olema mingi hobitalunike või mesinike klubi, kes nurgadaga teevad oma tegevusi, vaid see peab olema nüüd orgaaniline osa juba otsustusprotsessist. Sest inimesed, kes täna tegelevad Rail Balticu projektiga, tegelevad sellega igapäevaselt, saavad palka, neil on oluline tehnoloogiline tugi. Sellise tehnoloogilise toe me peame saama ka majandust ja kommunikatsiooniministeeriumist. Mida usute, kuidas Rail Balticuga lõppkokkuvõttes läheb? Ma ütleks nii, et Rail Baltic on meil juba olemas. Sellisel kujul kaubaveoks raute Riia peale meil toimib, seal on vaja võib-olla rekonstrueerimistööd. Ja ma arvan, et kui me mõtleme majanduslikult ja riigimehelikult, siis me töötame olemasoleva raute ülesse ja ma arvan, et oluliselt kiiremini ja oluliselt väiksemate kuludega me saame kõige parema tulemuse.